Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhal ase hola. To aji ekta video banai ase. Ami khan sob pra jani ase, last time ekta bishi dangor landslide ahishe Nagaland te. Pherima aru Chumukedima side phale landslide dangor ahishe, ami khan sob pra etu la opor te jani ase. Aru tate rasta khan bi bhangishe, aru enya kuri kena gari khan bi jabole para nai. Etu ekla nohoi na, manu bi bishi morishe aru manu bi bishi injured hoishe. To etu landslide laga opor te ami khan alag alag khobor bi paishe, hotel pra enika wash out hoi kena manu bi tate hotel te thaka manu khan bi morishe, customers khan bi morishe. Aji ami khan ekta CCTV footage, hotel laga CCTV footage olop pai kena ase. To etu apni khan ke dikhai dibole mon ase, etu karne etu video banai ase. To apni khan etu CCTV footage tu ekbar sai sabi aru share bi kuri dibi koina janai di ase. To apni khan sob pra etu video to dikhishe, bishi morom ase etu video sai kena. Tai khan bishi shock hoi kena ki kuribo ki nokuribo enika laga situation te thakishe. To etu landslide aha tu kon pra bi najane ketia ahibole ase, ketia nahibo. To etu achanak pra ahi kena enika achanak pra wash out kuri dishe. Koa nishina etu la opor te etia rasta bi bishi bia hoi kena ase, Dimapur to Kohima la rasta. NHIDCL khan pra kon pra etu la opor te contract lushe, etu khan responsible ase, etu khan la opor te, manu mura la opor te, rasta bhanga la opor te, gari khan eman bia hua la opor te, accidents khan hua la opor te, etu contractor NHIDCL khan etu response dibo lage. To etu four lane bana laga time te kunba manu survey jaise, survey ja laga hisab te tu hostel tu ROW tu etu pahar laga opor tok tu ase koise. ROW tu ki ase koile right of way. Hostel tu pahar tu kati kena bishi kati bole laga ase koise. To rasta tu utu side pahar la side te he extend kuribole laga tu ulta etu nodi la side te he balu khan dali kena extend kura laga ase koise. Etu contractors khan tu tahan easy method he bichai kena Nagaland manu khan ke pagla kuri ase. Etu pra aji etu Patkai laga osor te rasta bishi dangor bhangishe. Etu bi safety measures dala nai to. To mati tu bishi komolia howa pra pani bishi ahi kena bhangi jaise. NHIDCL khan pra last time koa tu pathor bhangabole tu bishi digdar ase. Etu karne tahan the other side te he balu khan dali kena extend kuri dishe rasta tu. To etia tu kinka kuri kena ahibo najane hoile bi, etia tu with the order of Nagaland government, etia etu contractors khan mud tu clear out kuri ase aru heavy vehicles khan bi olop solop jai ase koina apni khan ke janai di ase. Ami khan laga Nagaland laga etu especially Pagla Pahar laga side phale enka prone to landslide laga enka ekta jaga ase. Etu karne contractors khan bi ekdom measures loi kena thik thak banabo lage for the safety of the public. Question kuribole tu bishi ase. Nagaland government bi question kuri ase contractors la opor te. Khobor pa tu Nagaland government bi FIR NHIDCL khan la opor te kurishe koi ase. Dimapur to Nagaland la rasta tu etu bishi bia hoi kena ase. Etia public khan bi bishi dukh pai ase etu opor te. When it comes to travelling, Kohima tu ekta capital ase, Kohima jabo lagi jai. Manu ki ki hoile bi directorate office khan hoile bi ki ki exams khan hoise koile bi bishi bhag tu Kohima te ase. To travelling tu lagi jai. Manu laga karne travelling kuri ase dei, time pass karne travelling kura nohoi. Etu sob manu para janibo lage, ekta capital ase, capital te jabo lagi jai. Manu bimar simar khan bi enika Kohima thaka manu khan bi Dimapur te ahibo lagi jai, Guwahati jabo lagi jai, something like that ekta thaki jai. To rasta tu bishi important ase. Etia ami khan etia Niuland side pra enika kuri kena village alag alag par kuri kena ena Kohima ja laga rasta ekta dikhi na ase, hoilebi rasta bhal nai. Etu khali enika hoa time te etu rasta toh bhabna kure government khan bi, etu toh thik nai. Rasta toh parishe koile etu rasta toh thik thak banai kena etu bi rasta optional ase de koi kena enika ekta dishe koile toh village manu pra loi kena the whole general public bi khushi pabo de etu opor te. Khali enika hoa time te he tate enika road kuribole laga nahobo lage. Public khan ki kuribo lage etu opor te koishe koile toh public khan toh ekta pressurize di thakibo lage. Government ke hobi, contractors ke hobi, ami khan chupchap bohile ekui nohobo. Ami khan public ase, ami khan democracy te ami khan power ase. Ami khan pressurize nidishe koile toh the government will not wake up. We are the one who have elected the representatives. Government is for the people. Etu janibo lage. Ami khan la rights janibo lage. Ami khan kete pressurize kuribo lage, etu khan sob janibo lage. To aji la video te imane ase. Till then, take care and stay safe.